Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Novembor 2020, cúkkurbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhí ókkol. Ruáingar mosola ór tokkar ejendar bútore aijja solibóu de OICr forin ministrir mitinot. Indiyat foóñsibolla kucíc gorédde 14 zon Ruáinga relor uore dóra háiye Indiyar adikaror átot. Covid-19or lorasorar bonor zoriya hána fina loi uddúa oinno zorurotor saman ókkol loi duk faat asé Arkanor Ruáinga ókkol. Bidecór hóboror surhí. Ek zuk foijjonto larái solédde Siriyar cántir hotá Jenibat wafes cúru goríbou hoiyé nomaindaye. Hóboror húlasa. Fura duniyait Covid-19or mosibot solédde híbar bútottu ek zagat dola ói aijja 27 tarík adde aiyédde háilla 28 tarík dudinna Afrika mullukor Republic of Nigerot OICr forin ministrir mitin gorér. Organization of Islamic Cooperation, OICr forin ministrir dudinna mitinot cámil óibolla alok alok OICr membor decór forin ministir ókkol Nigeror razdánot foóñsi aijja 27 tarík adde aiyédde háilla 28 tarík dudinna mitin goríbou de híbar bútore aijja fura duniyar musolman ókkolottu mosibotor mukabela gorá foredde hínor uore toskara goríbolla ejendat raikké de héçe bútore Arkanor otóni koum Ruáinga ókkolor mosolaré toskara goríbolla ejendar hókkulor uore asé buli OICr boyannomat hoiyé. 47 baror OICr forin ministrir mitin solibóu de híbat Bormar hókumote Ruáinga ókkolore jenosaid goijjé de híanor babote ICJt moddima solédde híanoré OICye mojbutir sáte sáñt zaibolla thiañ tulíbar asé buli OICr sekretari jeneral Yusuf Al Uthaiminor boyannomat hoiyé. 47 baror OICr forin ministrir mitin solédde híbat Bormar jenosaidor zoriya Bangladecót lak lak Ruáinga ókkolottu mojburir sáhara luwa foijjé de hínor hotá duniyar muúntu pec gorí fare fén Bangladecór forin ministrir dhaáiyo OICr 47 baror mitinot cámil onnán bicí zoruri accíl, lekin mitinor hoyek din age Bangladecór forin ministar Doktor AK Abdul Mumin adde forin sekretari Masud bin Muminottu Covid-19or biyaram lot faiyé de híanolla tará mojlisot hissá loi nofarí Bangladecór nomainda dhaáiyoré Saudi Arobot asé de Bangladecór embesidar Muhammad Jabed Potowarar soddarir tole Bangladecór nomainda dhaái Nigerot foóñiccé buli hoiyé. Jenosaid goróiya Bormar hókumotor hélaf ICJt moddima solédde híanoré sáñt dibolla OICye mocora goríbou de híanor fúañti fúañti Bangladecót toitta sáhara diyé de lak lak Ruáinga ókkolore izzot hefazotir sáte wafes Arkanot foóñsaibolla Bormar hókumotor uore saf toiyar goríbou de híano Bangladecór forin ministrittú acá gorór buli Bangladecór forin ministar Doktor AK Abdul Mumine riportar ókkolore hoiyé. Bormar hókumote jenosaid gorí Arkanor otóni koum Ruáinga ókkolore nizor foidaici woton Arkanot tákito nodi decór baárkule niyolai di félai ódor baáre duk faa badde Ruáinga beggúlun joldittú joldi izzot hefazotir sáte nizor górot wafes zai faribólla Bangladecór hókumot dec bideci hókumot loi uddúa insáni hókor dhaái ókkolore lattát hoóat asé. Bangladece toitta sáhara diyé de lak lak Ruáinga ókkolore izzot hefazotir sáte Arkanot wafes foóñsaibolla Bangladecór hókumote dec bideci somaj loi ham gorí zaileyó Bormar hókumote Ruáinga ókkolore sóiyi sóiyi gosí loibolla ham nogorédde híanor zoriya Ruáinga ókkol nizor górot wafes zai nofaredde buli Bangladecór hókumotor torfóttu hoóat asé. Bangladecót toitta ar mojburi sáhara luwa foijjé de Ruáinga ókkolor bútottu kessú Ruáinga ókkol dhalal ókkolor misá ar miçá hotát bazi hodún doijjat mori zai ar hodúnottu oinno oinno decór ziyólhánat dukkór raiddin háça forer. Héndilla yar bútore aró kessú Ruháingga ókkol Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé kemottu India gólibolla kucíc gorédde héçe bútottu gura fuain biçiyain loi uddúa 14 zon Ruháingga ókkolóre gelda hailla Indiyar rel ekkánottu Indiyar adikar ókkolé gereftar goijjé buli hoiyé. Agortolattú Niu Dilli zadde rel ekkánottu relot accíl dé maincór riport loi 14 zon Ruháingga híinoré Uttor Bengolor relor estecon uggúattu adikar ókkolé gereftar goijjé dé buli North East Frontier Railway, NFR or Public Relation Officer e gelda hailla bicíbbar din boyannama niyolai hoiyé. Bormar hókumotor jenosaidor zoriya Bangladecót mojburi sáhara loi mosibotot fora foijjé dé Ruháingga ókkolór bútottu kessú Ruháingga ókkolóre dalal ókkolé misá cóppon dahái mosibotor uore aró ek motto mosibotot fáladde híanolla Ruháingga ókkolóttu dalal ókkolór misá hotá híinottu duré tágonnan zoruri buli Ruháinggar hálotoré saásita goré dé Kutufalong kemottu Ruháinggar mastor ekzone hoiyé. Covid 19-or biyaramor zoriya maincór lorasora loi uddúa ham horos tíyagara félaiyé dé híanolla gelde hoyek mac foijjonto hás gorí Uttor Arkanor Ruháingga ókkol ódor baáre hána fina loi dukkót foijjé buli Busidongottu hoiyé. Covid 19-or biyaramoré sóolibolla hókumotor torfóttu lorasora bon goijjé dé híbat hókumotor adikar ókkolé Ruháingga edde elakar oinno somajor maincóre forók gorí sólluk gorédde dahá zar buliyó Busidongottu hoiyé. Busidongot doóine asé dé Probro Ompá loi uddúa oinno dhákor fara ókkolót Covid 19-or zoriya duandara loi uddúa oinno lorasora biyaggúlun homai félaiyé dé híanolla hás gorí dine hamai dine háde Ruháingga ókkol háito nofai duk far buli Busidongottu hoiyé. Covid 19-or zoriya maincóre duandara kúilto nodiya, lorasora goittó nodedde héçe ottú túramúra maincé duan kúli hoyek gónta besakina goré dé duainna híinottu gelde macót Mog hátiyar doijjé dé dhái AA ye 50,000-ottú 2 lákor dóre thiañ tuillé buli Busidongottu hoiyé. Busidong Yongcong bazar adde Fuimalir bazarot duainna ókkolóre Mog hátiyar doijjé dé dhái AA torfóttu tilifún loi zuhazuk gorí ek duainnattú 50,000-ottú 2 lákor dóre thiañ tuillé buli Busidongottu Arvicenot hoiyé. Covid 19-or biyaramor zoriya duainna ókkolé duandara cúndor gorí kúli nofaredde hálototo átiyar doijjé dé dháiyor torfóttu dóñk lagai lak lak thiañ lodde híin dibolla duainna ókkolóttu mockil faa foijjé buli thiañ diyar cíkar bana foijjé dé duainna ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. 2011 lóti Siriyat górgua larái cúru ói e zuk foijjonto honó cántit nofoóñsi lattát larái solát roiyé dé Siriyat cánti aníbolla UN e sóddari gorí Siriyar alok alok dháiyor cámil loi konstitiuconal komiti uggúa banai diíl dé híbaye yar age hoyek motto mitin gorí kessú muúmikká zai failleyó soledde bosóror cúrur lóti Covid 19-or biyaramor zoriya komiti híbar boiçók tíyagarai féla foijjé dé híin ankorif wafes cúru goríbou buli Siriyar babote UN or hás nomaindaye hoiyé. Gelde ek zuk hañsáhañsí larái soledde Siriyat cánti aníbar babote aiyédde cómbar lóti Jenibat ar ek motto mitin cúru goríbou buli Siriyar babote UN or hás nomaindar ofisottu hoiyé. Larái soledde Siriyat nuwa dostur banaibólla UN e sóddari gorí 15 zoinna komiti banai diyé dé híbat Siriyat hókumot dóri raikké dé Asador nomainda, NGO ókkolór nomainda de oinno Siriyan ókkol cámil asé buli hoiyé.